Konya'dan herkese selam. Yine bir gece yolculuğu ile sizlerleyiz. Rotamız Kocaeli'ye. O aralar nakliye sektörü burada plastik ile dönüyor, sanırım yine kullanılmış plastik taşıyacağız. 3 ton ağırlığındaki yükümüzü alıp Kocaeli Organize Sanayi'nin yolunu tutuyoruz. Buradan Kocaeli'ye gelmemizi isteyen takipçilerimize selamlar olsun deyip yola koyuluyoruz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bu civarda fazla tozmaz. Elimi verdim, kolumu kaptım, gözümü çektim, aklımı aldım. Yaşam mı ben mi bedbahtım? Ankara, Bolu tünellerini geçip yolculuğumuz devam ederken Orhan Gazi Köprüsü yoluna giriyoruz. Yol karmaşıklığından nasıl oldu anlamadan kendimi teslimat noktasının yakınlarında buluyorum. Köprü yoluna girdik, köprüden geçmedik ama olsun. Yükümüzü teslim edip 8.000 euro kazancımızı kasamıza ekliyoruz. Durmak yok, çalışmaya devam.